Ruru Rara. Ruru Rara. Kevanglo ti bhai, kevanglo, gari kimi pensi kevanglo. Nanghong dingroi ne nangkangthumlo. Party ta nangpipo ti. Oi bhai. Flop thudetlo, agari hem penak pujo. Therak thumi miluk mane mana na arjudun longlok ne pine. Ne seng do no, ne seng reng no, ne seng jangje o, ne seng siksak o. Therak mi angko monit ta e. Amat aphi ke, pijublang lo. Amat ne piso aphan hithi pen van tini buku. Anparke hula mirgi bimar kelong ason nang ok keklem pulo bo. Dhut, auto pen dambo mon pulo. Ne urgent akam do pukolo. Neke lason pata kipi-o bang halima diko. Nang kroi nom ne lo ko. Tumi ne angthek dun longle pe. Nang peson kachingthum nang nang ve ik ik lo lo si thu. Nang ason kaliko sarthe, nangphan ta nanglam nangphurpi laphan ma. To ti to. Lahai ke patuji alam avelo. Than ma thanno. Jo dei don atum. Chu bakery along kopi pu hako sarthe. Bakery along atum mo he. Ao karjang nang impress det cholo ko. Dam serang on diu, chithe chikhang on elo. Nang matha ian ke dopo ko laso korya. Choklo, damelo serbara nangta. Nangtheng oreno ne phek so retlo. Lapu kalilo, sabura. Ha hem exercise nangklemdun rong oi. La nangpok ta vitleppo, lapen okorjang ta impress po, chinilo bo. Lasi non ke ne ta exercise regular lo tiko, you. Nang hem asor, lapu an nang kroidun bo heko. Kecheng ahut ke asabo asi chepathe hoi hoi. Seta non ke ne sedong thip pata. Chok nang ko. Nang nang kachethan ke lason kalima diko. Nang ke chuta, nang rengso piklo pu mati. Hei ko, ne piso aphan ne si chichinilo, nangdodun joinon. Hei, Maggi mai nang naklo. Nangtum si la-an kapherelo he. Teis ko, ne ke lahai ker masi ker ke. My life, my rules, a type mati ko ne ke. Nang ke, nang piso abang avedet pu amat cheso hoilo he. Cheso tha, cheso tha. Do ave seta. Isi verlo. Ne ke pu ho. Phere masi phere re. I don't care, baba. Ne hongle balo te. Le somar mati ko. Ai ko non non kesung he. Tangka mahat hat chat ta ve ko. Oh. Wa ko bill ta 10 crores kelong ni adim. 2 crores an mati ko, kosonsi manage unpo. Ide ma ko nang ke. La-an ke arnisi ta dor de ke nang ke. Eh, ko ko nasi ke dor krai ma. Oh, ko arnam lo, ko nang ne arnam lo. Gari jangthu kechethai aphan anta ne tangka ave. Ajangthu vai lo vai chen ya dor so ko ba. Yang bom lo de. Acha, nang bang kuti isi atangka bang ponbom, nang pima ke klem klem, lang pa pador nangpo ta. Dor ke dor de de, seta. La-an avelo apot pador nangkok pu ke ya. Dam ni. Apor ya apor chil ke di. Kachata, ish. Neke tangka si kave te kumarli. Ne piso aphan thulo ke. Pusi beru bo, chinilo bo. Lason pulo tangte nangthin thepiklo ko. Oh, kardom ni. Ingchar ma kumarli. Ingphor o, ingphor nang laplo. Eh, ko monom phil hai kepata dari ngelong. Phiri re pu ako. Teke ma pute ming penak bu. Hei Koskari, nang kesonse bu. Nangtum rore pikpik lang kurli. Athak kachikrong ke bahari singkong, lion. Hem kelelo je phiju jai de. Ase kedok ringtingji. Kanghon pu. Nang ke, nangpiso aphan hai thorlo pulo he. Of course. Ne hem ke, ne teng kali pute thengpi arvoi pak ta kem hire. Ne ke ningthin ta thetan. Asa ta pherere. Lasi no compromise. Chinilo. Non theklongpo he, lang na. Thin thi apot choi bu. Come on, Teke. You can do it. Sarang. Thin thi kali ko, mo ke photo set na. Non along kepho abang dopiklo. Hello. Ne busy pik lang. Ne derji lang. Nang call arang nilo dei. Therang bo. To, nangpiso aphan chehai un chehai un-e seta. Kadokave ta teke saidelo. La game le patanglo yo. Oh, ta, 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 kalang, kalang. To, ko, pa, last lo le to. Ne chehai delo ke ko. Chok lo to. Angthin kethe atum pule lapu hena tika. Kong-er apai. Oh, kong-er apai. Kong-er amik jang-et lo ma? Nephan si phone nang call ri pu ha? Busy lang pu ha? Jirpo do ma jek chojalo ti upai dalo. Tante. Jirpo do mat pu ha? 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 Aya. Aya, sudah ko. Mo pen nangsi ludo kehai pong chethan ni mati. Ne seng dono, ne seng rengno, ne seng jangje-o, ne seng siksak-o. Pirbi angbong ave kanghon binong. Nahok le dam ave ne seng karong. Kopai benglong ne seng pongjong. Wo ruri non, ruri det ong, chokche det ong, ning tur ding pong. Ne seng